Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis corif ibáttuna ekkán hotá de ki, neká Allar nobir sunnot de hotágan buzá giyé. Allar zate pake Kuran Corif moiddé hoódde, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ó furúc fuaindor jomaat ól, tuáñra tuáñra basi basi gom lage de héntu zone duwár dóre biya goró, Kuran Corifor order. Saiyóre zone tinnúa tinnúa biya goró, saiyóre zone sairgúar dóre biya goró. Zodi no faille tinnúa salaibar capacity no táile, tinnúare uggúar dóre salaibar capacity no táile keén goríbo? Hítalla uggúa asé ocút, hádis corif moiddé diyé hoiyúm. Tóile híta uggúa goríba. Uggúa biya goríbar hotá Allah hoiyé de yían ebbe mollor foitam tu. Duwá goríbar capacity no táile, tinnúa tinnúa goríbar capacity no táile, ezzone tinnúa dóri eri sai abba. Ezzone mani gorédde, masna mani dui dui, sulasa mani tin tin, ruba mani sair sair, dui dui, sairgúa, tin tine sóuwa, sói saire 10uwa, sair saire añctouwa, 10 ar 10 añcto, 18uwa. 18uwa biya gorón jaiz asé, añárar hodún. Nauzubillah min zalik. Iín hodún manúic eriya, éilla amol goijjé de añára lotó bái. Fusár goillé ei ayat ibá hoité. Tin de honó mujtehidinottún nokol nai, hoóde añí añár mozhab eriya ne eno hoitó. Hotá buzí faijjó né hozane? Toi biya gorón nan tóile har hukum? Allar hukum. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika. Allar nobi biya goijjé né? No mate. Allar nobi nize yó biya goijjé. Nizottún maiya accíl de sairgúa, sairgúa biya diyé, diyé né? Tóile Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize biya goríbar somot otóba nizor maiya ókkolore biya dibar somot héçe zamair fokkóttun óur górottu zoutukor hotá honó hádis adde Kuran Corif moiddé asé né? Asé né nái? Sóiya. Maiyafuaindor bútore zibá niki jonnotot zaibo de somosto maiyafuaindor sordar óibo, bizatu jasadin nobi sallallahu alaihi wasallam, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha. Zehetu zubok óiye, biyar opozokto óiye, Hozrot Siddik Akborottú biya goitto mone hoór. Kintu Siddik Akbor loi Huzur alaihissalamor 2 bosór boiyos bec kom. Siddik Akboror boiyos óilde hoddúr, Huzur alaihissalamor 2 bosór cóñço horí. Huzur alaihissalam zeéñtte 40 bosóror mazé nobi óiye, Siddik Akboror boiyos hoddúr, 38 bosór óiye. 38 bosór boiyosor mazé Siddik Akbore tóu dawot diyé mottor. Tóu Siddik Akbore tóu fusár goijjé, "Tuñí nobi de yíanor forman ki?" Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuñí 18 bosór boiyosor moidde mulkor Cámot gila de éçe, cópno de ekkán dekíla de, héçe yar fadurire cópno boyan goijjíla de éçe, tabir goijjíl de, hín tuáñttú monot nái, yían eri añí nobi de yíanor dolil." Subhanallah. 18 bosór boiyosor moidde Siddik Akbore mulkor Cámor moidde cópno dekíl de, yían nobi alaihissalame nubuwotor dawot diyóre fúañre fúañre hoiyé mottor, Siddiqe jákka mari sibi diyóre kuwalottú goi cuma diyóre, imanor kolma, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Ebbe cúruttú goi cuma di, Siddik Akbor rodiyallahu anhu nobi alaihissalamor kuwalottún, galottún no sai, gal sabai diba sai. Abar zedin wofat ói giyé goi Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hédin yá honor moidde Siddik Akbor ufostit no accíl. Haza harbare górot giyé, hóbor fai toratori aiccé, rumor bútore goliyóre, saddor horgán algaiyóre, e lasottún wofator fore uggúa cuma dil kuwalottún. Subhanallah. Duwá cuma dil hone? Siddik uggúa ebbe cúruttú iman kobul goríbar cót, ar uggúa nobi alaihissalam zargói diyé, ebbe giyói diyé elai. Tóile Hozrote Siddik Akbor 2 bosór bec kom óile, te zamai ebbe fúañijja mi ken óibo? Íbare zer fua dile, no mato wa. Halot obostaye ene direct khitba no de. Ka mungui sa hodo maincór ata, halot obostaye buzé saileo no dibo Siddik Akbor ar no sa. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu tunu saito mone accíl, no dibo dinot tuaiyóre no sa. Hotá buzón né hozane? Lasottún ítara beggúne Hozrot Ali sábore hoódde bóle, "Ali, tui zaisa, tor toré dibo fán lager, añárattú hálot obostá. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu nise bazi giyé huzur alaihissalamor dorbarot. Huzure hoódde, Ali, ki hóbor? Kiyólla aiccó? De, ya Rosulullah, onor maiya Fatemar nekár hítba loi aiccí de, subhanallah. Huzure hoódde, boiçók loilam, toré diya zaibo Allar hókum óile. Eçé ukil asé né? Yar fore zaiyóre hoódde, mohórana ki di faribi hoó? Hozorot Ali sábe hoódde, añáttu kessú nai ya Rosulullah, mohórana dibolla. Ebbe kessú nai. Tor milkiyotor maze hoódde mattro diyan jinis asé añáttu. Ki? Hoódde ekkán zuddót gile fore de luwar bazu zera, uggúa luwar zera asé, ducmonor tir gaat foille no gole fán, ar uggúa gúra asé zuddót zaibolla. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, gúra uwá no besinni, gúrare forcíkkon dite bicí duk. Añárar decór maze gúra tura de nai, goru domaibar cómot duk né? No mató. Añáttu abbu tará goru domaibar cómot no faille uçé fanir muró loi zaiyóre ek kúra uggúa gari bañdí luçe de. Dán duraibar cómot talim balim gorí ar gún uçé de uraito no de. Al sóibar cómot noile matá haçibo, noile engoribo, noile luçibo, engoitte engoitte al sóa no. Te engoitte engoitte fanir muró loi zaiyóre ibare asé din tiya bañdí iri uaicca luçi no faribolla, fanir muró luçi faribo né? Te engori engori bout duk gorí ore dama fore gorure bicí hoctó lage, hoctó. Ehón gúra hoóde ibare training diyóre banaiyóre ibare forcíkkon di, ibare fiçor uore uçí Allar rastar maze zuddó goitto zaibolla, in bout dukkó gorí ore bana fore de. Iba besi felaile ar uggúa gúra banaite bicí somosya óibo, hoctó fabi. Iba no besinni, ó luwar zera hoódde iba besi felaile iba iya bazar ma readymade beggún silaiya silaiya asé. Zedin zuddó za fore din ar uggúa zaiyóre kini loi faribi foicá diyóre. Keén hoó? Zera uwá besi fela goi, mohóranar bebosta goríbolla. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu zera besito giyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dhákotte giyé, hoódde, Hozorot Ali sáb bazarot kiyólla aiccó? Hoó, zera besa forer. Eilla, eilla. Hozorot Usman ibar bor hozona. Hoódde, kidor kidor besiba? Hoódde, 500 derham. Aiccá, añí loilam. Loiyé 500 derham diyóre. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu zera uwá kini loi, tiañ tuañ goni diba, hoódde, hailla fúruzi tuáñra ósse zuddót zaibolla gúcona goille, tui zera hoçé faiba? Dóro, iba tuáñre hádiya dilam. Subhanallah. Honíkkattú no kúze, eçé Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamottú no hoó, añí biya goille, onor maiya biya goijjum, thík asé, tuáñttú ki ki diba hoó? Hozorot Ali sáb kessú sual tual goijjé né? No mató ká? Eggúa sual niyóle diba hottú aiccé? Aró hodún gom manúic, decór maze mainno goinno gom hodilla maincé hoóde, "Kaku, tuáñttú fólanarottú ki tuáñi iní kúijjo?" Hoóde, "Dú beça, iín añí no, zamai inde hoiyé dé, ar no farom," hoóde beça. Zamai iba hottú aiccé de, tui no hoilé zamai hottú hoóde iba. Hé? Zamair basá diyóre kúzi bolla uggúa rasta niyala. En fúçaili uwá fuain de, hoóde eilla mosídor dháke to kura kura fuain de rahi no farom, tumi górot ma no táile górot de ya, keén goittó ma? Ya. Iín abazi hodún ila. Tóile Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu biya goríbar cómot de zoutukor hotá accíl né? No mató. Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijjé de, eçé honó hotá accíl né? Hoó sai. Hozorote Hafsa rodiyallahu taala anha zettó rari óiye, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye hoódde Hozorot Hafsar sombonde, "E Abu Bokkor, añáttu Hafsa rari óiye, biya goríba né?" Hozorot Abu Bokkor de goijjum no hoiló, no goijjum no hoiló. Hozorot Usman ore hoódde, "Usman, añáttu Hafsa rari óiye, biya goríba né?" No goijjum añí. Hozorot Umore formadde, Hozorot Usmane no goijjum hoi diyan oddúr ocánti no lage, zeddúr ocánti Hozorot Abu Bokkore goijjum no hoilé, no goijjum no, honó dóronor juab no dilo diyan amma lage. Nizam mari táki diyan. Hotodin baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hítba diye Hozorot Hafsar neka ói giyói. Te Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu hoódde, "Ó Umor, fusár goijjíla de uwá, añár tuáñr Hafsare neka goríba né? Goijjum no hoi, no goijjum no hoi, kiyólla hoi faro né? Añáttu goittó mon accíl. Kintu Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze ibá biyar hotá solodde añí fúinni. Allar nobi biya goríbolla ekka ekka hotá solodde añí fúinni de. Ze maiyare Allar nobi biya goríbolla hotá solodde, ibáre añí hon akkole biya goijjum buli hoiyum? Hétolla goijjum buli no hoi de. Ósse nobi alaihissalamottu no goron nan faisala ói zaito ói. Añáttu goittó mon asé, hétolla no gorim, juab no di de. Hotá buijjó né hozane? Te nobi korim sallallahu alaihi wasallame biya goilló. Ede Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu huzur alaihissalame zoutuk dóijjil né? No mato ká? Hoódde bázi, ibá nobi, ibá nobir sañto bái, nobir zin sáhaba keram, Allar nobiré lot táiye, añára sáhaba keram óiyi de néki? Nomatuwa. Ín sáhaba keram totoza iman. Wohí ítara Jibril Amin decót maincór sonna dide, ei kolbi surot loi, era wohí loi din tará dekér. Nobi alaihissalamor dorbaror maze e somosto Kuran Córif nazil ódde hoói farer. Keén hoó? Hétolla totoza iman de, hétolla hítara no hoó diri. Añára ki sáhaba keram né? Nomatuwa. E añáráre tulona sáhaba keramor gún di faribá né? Tóile aiyó, arekkán nise aiyó. Hozorote Said ibnul Musayyib rohmatullahi alaihi tabiinor bútore sáhaba keram lot táiye de manúic. Híbaye hádisor doros de, endilla fonná fora de de. Híbar sáttoror bútore uggwá Hozorot Abdullah ibne Abi Wada rohmatullahi alaihi. Biyada manúic, bou mori giyói. Sáttorottún bou mori giyói. Fuain suain tuá sairgúa asé. E gura gara fuain ínoré hone sóoler, tone sóoler, ín tin betalor mazé ek mac foijjonto sobok gorí no fare. Hozorot Abdullah ibne Abi Wada ek mac fore lain sain gorí, hono surot gorí, sobokot zedin giyé din uzure hoódde tabi Abdullah ibne Abi Wada rohmatullahi alaihire hoódde Said ibne Musaibe, "Etodin garí kiyá goijjó?" Hoódde, "Uzur, endilla endilla obosta, añáttu bou mori giyói. Gura gara fuain suain hudun asé, endilla endilla hostot baijjí." "Toi biya areggúa goijjó né?" Hoódde, "Uzur, añí gorib manúic, aró duwá sukar gá fuar baf, añáre hajjí dibo. Honikka biya tiya thík no néki?" Hoódde, "Accá, añáttu maiya eggúa asé, tóile íba neká goríba né?" Hoóya. Tabiye hoódde, "Añáttu maiya eggúa asé, íba biya goríba né?" Gorim hoór náki no gorim hoibo? Oba, zinde beci dhoóñr asani, attani asan lop hoibo hotá. Aiccé de sobok goríbolla. Hé bou eggúa fai giló kiyá? Foicá sára. Nomatuwa. Neká gorí, kútba gorí neká gorá diba lage. Azinna mogoribor fore bóle, bafe zer fua tolloi rasta asé, ói zamair górot zai. Engori dorza baijjé. Azi holla? Hoódde, "Añí Said ibnul Musayyib na." "Hon Said ibnul Musayyib?" Hoódde, "Tuáñr ustad iri." Inna lillah. Añáttu hoódde añár ustad, añár hóor óiye de íba aijja din binna. Añár górot dorza táibo de hoódde añár córil biri nái. Uzur, one kén añár górot aila? One añáre hóbor di no failla né? Uzure hoódde binna zette neká ói giyé goi. Aijja raidda bou sára rait kaçon nan añáttu bála no lar, tuáñr bou tuáñre gosái dito aiccí de, subhanallah. Keén hoó? Tuáñr zer faiba añáre dile no óibo. Añáttu foicá gorí no óite fare, mela goríbolla 2 lak. Iín goríbolla, iín di hotá accíl né re? Nomatuwa. Abdullah ibne Abi Wadaye górot zai sinta goródde, "Allah, añí lamai keéngorí aním diya. Aijja faijjare fúno, ere keéngorí aním na, ade córme. Iín buri gorí neká ói giyé, sób foittí giyé, neká dibolla, iín maincór somazore no fúnailam, itarare no fúnailam." Hé, sinta gorí de, moór mazé bout dór gólai diye. Hotá buzí faijjó, ere zoutukor hotá accíl niya? Nomatuwa. Hoódde inde tabir hotá hoódde na tuñí. Toi añí edde onor moto illa maincé endilla goijjé de asé niya? Hotá buzón né hozane? Ó Allah, sóiya tóile asé né nái? Héndilla añí edde onor moto endilla sóbabik manúic, añí sáhaba keram no, tabiin no, tobe tabiin no, de héndilla manúic ólor bútore uggúa Allar bonda biya gorédde, hondilla gorí ore sóiya. Sáhaba keramor de góthona aró beci beci asé. Hozorot Sahal rodiyallahu anhu biya goijjé de, zoutuk no tuwa, íbare moórana baáttu bebosta gorí di huzur aláihis salam. 500 deram foijjonto. Toi háire ók, Hozorote Allar oli ólor bútottu uggúa Allar oli Cúzai Kirmani rohmatullahi alaihi uggúa badcá, duniyair badcá, riya duniyabi badcá. E zomanar badcá, riya añí edde onor moto. Mosjidor maze badcá ham gilé yó badcáre badcá no hoó né? No matuwa. Ciyarmen ham no táile ciyarmen no dhake? No mato ká? Ó, mosjidor ek kinare boiyóre zikir gorér, zuhuror fore. Hoçiyar no hoçiyar fua uggúa aiyóre bóle zomat lon no bade hoçé haze zadde, fotóttu mosjidot goli cúndor gorí ere thaim azi nomaz foijjé. Sunnotore sunnot, nofol, foroz, beggún foijjé, rukur rukur moto, sóidare sóidar moto, kiyamore kiyam, tiyare tiyar moto, éilla gorí cúndor gorí foijjé. Salam firaiyóre dua durud gorí munajat gorí zaite Baccá sábor fútin nekkái, dhahaiyé. Tui haré fua uçá, hontú aiyór, hoçé zor, hoilla hoilla. Aññí falana farar, falanar fua, falana zagat zaidde, inla inla. Toi biyá cádi goijjós né? Ó bazi, añáttu bicí gorib. Biyá cádi keéngorí goijjúm, aññí gorifor fua. Ehón moórana hoçé fair. Hotá buzón né hozane? Accá, biyá cádi goríbolla iccá asé né? Hoóde asé. Tóile thík asé, aññí ekkán hotá hoilé tottú háçe no zak. Sujaye Kirmani hoódde uggúa baccá, hítare hítar fua dilé tui biyá goríbi né? Ó mare. Hoóde huzur, giya hakku, one hotá hoilé din háitta niya. Aññí uggúa façaiyar fua. Hoçé Abdul, hoçé Halkurin ki hotá hoilá tuñí Sujaye Kirmani zibá biyá goittám. Ín añár galottú niyalailé dó háçibo niya. Ín ekká añáre no hoiyó. Tui goríbi né hoós né? Hoóde keéne goríyum buli hoiyúm illa. Aññí inor huzotto no baccá zibá biyá goríbolla. Bái bái hoódde bóle Sujaye Kirmani baccá añáre hoóde ri. Añár zi toré biyá ditam hoódde. Ó, Allahu Akbar. Tuñí hoilé yó, tuáñttu añáre honó hácete ador ladde buli ri. Tuáñr ziyóttu añáre ador no laibo. E zomanar moiddé serfottu fusá gorá foré, bolod goruttu fusá gorá al duri becót hon kuçá soiyum din. Í zomana ín loi giyé dé. Hotá buzón né hozane? E zagar moiddé bóle bafe goru zoraiyóre hóssa loi ezer fua biyá di bóle 10 thíkol cúna di. Dui thíkol cúna eçé tulé diyé. Baade góror dhagóttu bóle hotodin baade ítar gór ekká mura bóre mikká. Bouwor gór. Zamai bóle añár zinná asóror fore de asé, murar lamattú de asé. Zargói de, bou asé kiyal goijjé, maiyafuar bou asé. Ei, falana bibare dham dóri dhakó de. Ó zargói de manúic uggúa dekón no. Hoó de, ítar lari toré zuijjé de. Ítalla yá moraiyalla, udir meramiya. Ei meramiyaré dikké dikké né añár bafe. Botbota cúru. Maiyafuattú zamai no háçe. Allahu Akbar. Zamai no háçiyóre baf aiyé fán raitta botbota tágiyói. Baf aiccé. Hoóde kiré? Bouwore dhaki hoódde futor bouwore, añáttu futuni keéngori botbotar? Hoóde aijja tuáñr nuwa zamai onsu zargói no, aññí ibare dahái iba tui yala tui botbotar zamai no háçe fánlla. Eé? Zamai no háitto? Iín edún udún manúic dhahaiyóre aññí guru zoré mela gorí cónno loiyí dé, zoré hálot báca diyúm dé fattára ze hotá hoilé. Osómmani goittó añáre. Ki buli mone goijjé dé? Bohata hadiyar zerfar nizam mikká óiye. Dui ek din baade bou sóre hoódde bóle, "Babi, tuáñttu aijja faní boittó uçá no foribó, aññí tuáñr faní edde gusól háñttu tuáñr beggún bóri dim, age faní faigottú, foóirottú faní bóra foittó." Hotá buijjó né hozane? Góra duwá loi bóle áte kiyé no áçaibolla. Ó furan háilla óre ba, bondú uggúa asé, ibare telifón gorí hoiyé, hóbor di hoiyé dé, tuñí aiccó endilla endilla hála añsá, tuáñlla uggúa loi góra no laibo. Góra feçor tole di añsura suri diyum dé duniya. Ekkuare untu fane thenna nafot darai fai, nafot duijja fare thenna fai giyé. Binna fai, foñitta faní boitte giyé din tuwa. Tiya, bafor monsa moni di faijje né? No matuwa. Ek aiyé tuáñttu mone hoódde dibolla. Toi, inna háçibo bazi ekká no hoiyó, suna hán, ekká saá, ekká maá zergi. Hoóde no beça, añáttu góror mazé tinnúa manúic. Uggúa tor sasi ar uggúa añár maiya ar uggúa añára tiní zonor dormiyanor mazé foramorcor maiddome fáisala óiye dé, Zahed lot faile maiyafua biya dibolla, toré saite suti beça Zahed or dil lage. Zahed mani duniyari muhábbot no goré dé manúic. Ó bazi, inde aññí tuñí ze hoilé farot diri, añáttu mogor galottú yián hoibar ezazot dite, añár háiya ezazot no der. Hoóde górot ai, dhahai loi giyé. Bouwor adde ziyóre dhahai hoódde, añárar agor foramorco zeilla accíl, hé mozi zamai uggúa faiyé, eilla zamai soóya, hé en hoiyóre, manúic zon dhahai di durman neká forai di félaiye, subhánallah. Tóile zamaiye hoódde, tuáñttu baccá buli hoór, tuáñttu añáre ki ki diba zar fo dile, añáttu to górot kessú nai, íte be fáçaiye ya. Hoiyé né? No matuwa? Íte nehágan kobul gorí górot giyói sinta gorédde, "Ó Allah, aññí keéngorí lamai niyum diye baccá zer fua. Ín ke ze uggúa homaz kom, háisiyot hísabe ham gorá no foribó niya, boiratta aibó, fantulla aibó, eén aibó." Héen téen gorí gorí mogoribar fore bóle sinta gorí nuwár sóri zai. Óde óde engorí ere ubar dóilla, dorza baijjé. Óibo holla? Hóde aññí tuáñr hóor holana ari. Añár hóor honna? Ibáttu e binna na hági de, ó tori durun ge monot no óibo. Hotá buzón na hozane? Hóde Sujaye Kirmani duijja biya di diba ari. Inna lillah. Hakku. Tuñí ken añár górot aile obazi raitta añdáror mazé moritto. Hoó, neká zettó giyé ó bazi, tor bouwa toré gosáito aiccúm de, subhánallah. Iín baccá ziyór biya hotá hoiddé. Tóile sáhaba keramor biya, tabeinor biya, sábabik aññí edde onor maincór, endilla maincór biya, eçé mazé honókkan de asé, zoutuk moutukor honó hotá asé né? Hoó na? Héndilla uggwá Allar bonda ek zagar maidé, baganor maidé sakori gorér, bout bosór gorí baade malike bóle saitó giyé baganot, lokkó lokkó thiañ amodoni óiye. Saitó giyé de eçé, malike hoódde uçé ya, zibá suparbaizar asé, ó mazí ailla. Beci moza sair uggwá añára sibiyóre ek goloc honókka to rocán goicé. Ite zaiyóre ebbe saáiste zibá beci moza óibo fán laiggé, ek goloc aní di. Galot di saátte osombob hóro. Ó mare. Hóde uçé ibá dikká dine kiyólla hóro ya. Hóde areggwá gom gorí moza saá engoi. Areggwá ni beci tita mikká. Ha. Kiyán hotá uçá, tui ki añálla ducmoni asé niki? Eto bosór baade baganor maze saito ailam. Moza sai uggwá ros sibi ainde, tui noóile hóro anos, noóile en anos. Ite hoódde, ó añár malik, aijja onor baganot sóori gorí di 20 bosór. 20 bosóror maze onor zubane hono en hoóila né, tuáñrattú há hoilé gula tulan to háiyo na. Fari no háile sóri fore din háiyo na, en uddá de honodin hono hoiyo na añáráre. No hoó de eçé, hon gasór gula hóro, hon gasór gula miça aññí hoói no fari. Hétolla saite suite ziba moza óibo fán laiggé, híbattú sibiyóre aní di de, subhánallah. Keén dindar. Malike hoódde, tottú aijja óite sóori gorá no foribó. Zagói górot. Beçin fottor lo, bisán fottor lo, ar górot zagói. Bandar maze boi táibi, nomaz fañs wokto foribi, zikir goribi, beton no lobi mas furaili. Keén hoó? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Yá foriyar gulami gorá foijjé de, sóori gorá foijjé de, sóorittú Allah azur gorí félaiye. Dukkóttu azur goijjé né? Boiça beton hábar. Háite háite bout din háir, tará tuggúa asé bóle malikor maiya. Híba 15 górottú bóle hídba diyé. Ho górottú? 15 górottú. 15 górottú hídba diyé de eçé. Lesti goijjé harottú harottú hídba diyé wa. Toi aijjó honikka wada no de, ar din báinare dhaka. Ó báine, ke tolle ekkán foramorco gora foribó beça. Añáttu zer hók asé de, folana, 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 endilla 10-15 górottú hídba diyé. Harot dile bála óibo, tui ekkán mocwara de sai. Hotá buzón né hozane? Toi mocwara dedde bóle, hotá hakkú eçé bútore tuñí saiyóre yá, zaror maze nomaz dua beci gore, beci fore, zaror maze harami hamani nai, héngori basiyóre tarot dile bála óibo de. Zaror maze Allaré dhora. Ítar maze harami hamani tamani nai, nomaz dua fakka, sai siti héngori barik héngori dile óibo muttaki maincóre. Accá, thík asé. Foramorco furai giyé. Bou loi foramorco gorédde bóle, hoódde añáttu Allah dile ki nai? E duniyair maze zogotot tuaisilam de itar dil muttaki de añí e duniyair maze ar no dekí soke. Banda soi goré dite. Zer hoibe itar dile keno? No matuwa. Abbar hoódde, ó bái na. Eçé beggúa tuaisilam, tor dil muttaki Allah dhora de, mone hoó Allah no fai, zer hoibe tottú luwa foredde. Ite hone añáttu luwa foille añáre tóile kintu bagan oddók bara diya foribó. Añáre iín diya foribó, tin diya foribó, hotá accíl né? No matuwa. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waham guman sára malikor maiya dibo de yián hono waham guman accíl né hoó zai? Héngori Allah waham guman sára bou milaiyé, héndilla boiça beton milaiyé Allaré dhoranor harone. E somosto biya cádir maze eçé zoutukor hono hotá accíl né hoó zai? Hoó na re bái? Allar zate pak héndilla gorí sof safai gorí biya goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hádis corifor maze jonabe Rosul sallam formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Maiyafuaindóre sairgán harone bóle biya gorá za. Íbar maáni hoódde hondilla hoó faro niya? Wasot uddá hoódde tumi hári de moddé fúinno. Ó sairgán sai biya goitté hoiyé de na? Biya gorir somot sairgán sai saire biya, sairgán saite hoiyé de na? Sairgán saire biya goitté hoiyé de na? Sairgán sai biya goitté hoiyé de na? Nobi alaihissalam maáni biya goitté hoiyé de niki? Biya goró en hoiyé de na Nobi alaihissalame? Biya maincé goré, gorá za en hoiyé hegai goijjé de íba. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Íba uggúa hotá, biya goró. Sairgán jinis sai uggúa hotá. Goró hoiyé de naki gorá za hoiyé de? E maincé saá de inoré nokol goijjé de Nobi alaihissalame. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Ek lombor maze لجمالها, maiyafua cúndor né saá, no saá? Cúndor sai biya gorá za. Mal saiyóre, ولمالها, mal sai biya gorá za. Héndilla ولحسبها, híbar gucthí borador keén asé saá, iín mainno goinno hondilla, iín sai biya gorá za. ولدينها, ar kessú dindari saiyó biya gorá za. Hoón saá? Huzure formadde, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Hóde há, sairgánor bútore tinnán táile ó bála, no táile honó hotá nái de. Kintu dindarigán saiyóre biya goribi tui, yían loi kamiyab óibi de. Tó huzur sallallahu alaihi wasallame ki sai biya goitté hoiyé? Dindari sai biya goitté hoiyé. Yá bazi, tiañ zodi 5 lak dile, mone gorí íba 10 zon loiyóre yar agottú hóraf óile óggoi. Hotá buzón né? Ebba añárar dóil halo óile óggoi. Ítarar mazé gúcor adde cúdor fucá beggún furai óile óggoi. Bos, tiañ 10 lak dibo hoilé mottor íba cúndor, híba bála, íba gom. Ki obosta? Keén hoó? Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Añára biya gorí fúne sairgán jinis saiyúm, maló asé, cúndoró asé, dindariyó asé, gos gucthíyo bála, nur, nurun ala nur, suner por suhaga, thík asé. Ekkáno nai mogor dindari asé, íba sai biya goríbo. Dindari zodi táile neka íba thíkibo. Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu nizor fua Abdullare biya goráiye sóya. Biya goráiye de re. Hotodin baade baade futor boure dhaka bóle. Dui tin ikká sai. Keén? Gom tom asón né? Hána tána hái faron né? Ar górot kuac tuac fon né? Héen gorí gorí fusár gorí dui tin din baade, dui tin din baade fusár gorí 2 mac furai. Ho mac? 2 mac baade hoódde bouwe, futor bouwe, hoódde beggún kuac faini abbú. Tuáñr góror maze aiccí de aijja 2 mac. Hádis córif maze hoódde ri aijja tuáñr fua añár fua de raitta honódin no ták mane añár hór honódin no alga mane sóbas milmilap honódin no goré añár loi. Ó, direct ór hoódde. Allahu Akbar. Hozrot Umar de guccá uiththé. Toratori Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze bisar dite giyé. Tóile añárar e zomanar maiyafuain 2 mac fán zodi ílla no goille ossé, keén óibo obosta? No mato ká? Ar din nai firanit giyé bóle. Dadiye fusár goré de, abbar hodin baade zabi goi? Hoódde kettó, hoçé zaito? Giri de deri, hoódde sara kemot tui zais. Hoódde kiyá, añáttu kiyá za fore? Hoódde zengila ende iri de lari. Ar zanne, giyé mottor hol boi diye. Hotá buzón né, hotá nai? Hozrot Janab Rosul sallallahu alaihi wasallam gótona buzáiye, Hozrot Abdullare dhahai. Dhahaire hoódde, Abdulla, keén tán asó? Hoódde, así to así. Toi Kuran Córif keén foro? Hoódde, fottín ek hótom. Ó mare. Hoódde, fottín ek hótom foribálla tuáñlla ejazot nái. Ek mace ek hótom foribá de, ek mace ek hótom. Na, na, ar to aró beci fora foribo. Hoite hoite no manedde, cutti dedde, no lodde cutti. Lastottú 3 dinor age hótom foribálla huzur alaihissalame ejazot no de, Hozrot Abdullare. Homor maze hodine foribá de ek hótom? 3 dine. Hotá buzón né, hotá nai? Yáttu aró hom foribálla sóore hótom goríba tuáñlla ejazot nái. Accá, ruza tuza keén dóro? Hoódde ruza fottín dóri de, iri bosór thiya. Nofoliya ruza. Toi raitor maze fottín Kuran Córif forile, no asé to. Dinor maze fottín nofoliya ruza dóri táile bou loi dol ói faro né ba? Hotá buzón né, hotá nai? Huzur alaihissalam formadde fottín nofoliya ruza dóri no fariba. Toi hoódde mace tinnúa dóriba de nofoliya ruza. Allar kanun asé, eke 10, tinnúa dóriba, tin dose 30 dinor sóab dibo. Nobi alaihissalame mace tinnúa tinnúa dito aiyé, 20, 13, 14, 15 tarikor maze. Hozrot Abdulla hoódde, na, tin no óibo, añáttu aró beci dóra foribo. Eén goitte goitte ahérottún hoódde sóme Dawud dóri fariba de, yáttu aró gono dóri no fariba. Sóme Dawud mane ek din ruza dóribi, ek din no dóribi, mace 15, yáttu aró beci dóri fariba, tolla córiyotor maze ejazot nái ar za. Bura hál zetté óibo bóle ba. Abdulla afsús goré, Nobi alaihissalame añáre cutti dil de, cutti unkán añí kobul no goillám. Nobi alaihissalame hoil de zodi mani loitam, yá añí cutti aram faitam, yá hoctho óibo no dóre hoddúr. Tóile huzur alaihissalame hoódde, Abdulla, لجسدك عليك حق, tor córilor uore, tor córilor hók tor uore asé, córilor hók córilore diya foribo. ولعينيك عليك حق, Tor dunú sokor hók asé, tor uore sokor hók, sokore diya foribo. Sokor hók gún zon eri, córilor hók báttani hoiyóre aram gín goron eri. Hoite hoite lastottú, "ولزوجتك عليك حق." Tor uore tor bouwor hók asé, bouwor hók adai gora foribo, subhanallah. Guriyóre ainné de, ekká guraiyóre ainné de. Tóile bou ainnós, biya goijjós, bouwor fúañti raitta táa foribo, intin, bouwor hók adai gora foribo. Hotá buzí faijjó né hozane? Hozorote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainore Allar nobittú waz gorí gorí, waz gorí gorí, ebadot beci goré de ettú homa foijjé de, foila cúru diba hadis gorí koi. Beci nomaz foribo hoilde raittiya wá, no foribálla waz gora foijjé de. Beci ruza dóra foribo hoilde de, hom dóribálla waz gora, hotá buijjó né hozan he? Ibá yó Hozorot Abdullah yó beci Kuran Córif foriya, hom goríbálla waz goijjé de. Beci ruza dóriya, hom goríbálla waz goijjé de. Hotá buzón né hozane? Hétolla ze honó cúruttu cúru, borottú boro ebadot goríbar somot de, Allar hukum furon goríbar somot de, nobir torika ki asé saá foribo, tuwa foribo. Nobir torika onuzai zodi ebadot gorí dile Allar dorbarot de kobul óibo. Zodi nobir torika bad diyóre añáttu mone hoó de engori zodi ebadot gorí dile Allar dorbaror maze ebadot yián kobul no óibo. Allar hukum furon goríbar somot de nobir torika honnán zanibálla ei omoroni gasór gola Kuran hadisor elóm laibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Kuran hadisor elóm zettú foriba, nobir torika cíki fariba. Nobir torika zettú cíki fariba, Allar razi ó fán gorí Allar gulami gorí fariba. Subhanallah. Fozorot dui rakát nomaz. ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Huzur alaihissalamor hadis córif. Dui rakát nomaz gura duniyait de, duniyar kúlor maze zedún jinis asé, beggúnottún beci dami hoó de. Uggwá manúic gura duniyar malik óiye, cónna óiye, zedún beggún mane Allah sa sódka diye, zedún sóab faibo, dui rakát nomaz yáttu aró beci sóab faibo. Fozoror maze muttadi ókkole beggúne foramorco gorí hoó de bóle, "Imam sáb fore?" Hoó de, "Imam sáb, aijja fozoror nomaz tin rakát foro." Hoó de, "Kiyá?" Hoó, "Dui rakátor maze hídun sóab óile, tin rakátor maze hídun deri dun mone." Asté asté ar dui din bade sair rakát foriyum. Asté asté baraiyum de, ekkuware ki barai fariyum né? Hotá buzón né hozane? Imam sábe tin rakát forai félaiye. Sóab faibo né? Fozoror nomaz óibo né? Nomaz ówa. Kiyá? Nomaz foron Allar hukum, dui rakát foron hár torika? Nobir torika bad di nomaz foille Allah kobul no goribo. Edde sóab faibar hotá bad de, guná óibo de aró. Inor maze hétolla ei hon hamor maze honnán nobir torika de, e hotá ei omoroni gasór gular maze asé de tolla. Kuran hadisor elóm laibo né? Nomaz óka? Allar zat pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Allahu Rabbul Alamine Kurane Korimor ayat ar uggwá maze formaiye de, "وبث منهما رجالا كثيرا ونساء." Lamba asé, añí lamba gorí no hoité, cómoi bari hísabe. Ó cúruttu hoi aite aite ki hoiye? Allar zate pake baf Adom alaihissalamore banaiye, baf Adomottú ma Haware banaiye, baf Adom adde ma Hawa duni zonottún beci beci manúic ól duniyar maze banaiye. Óine? Namatuwa. الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Beggúnor baf honnúa? Adom alaihissalam. Beggúnor ma honnúa? Hawa alaihissalam. Tengori kiyá banai? Allar maze uggwá baf Adom, uggwá ma Hawa banai. Gura duniyar manúic beggúne dui zonottú kiyá bair gora foijje? Kutub Alom Allah, 1.5 lak anik ói zagói, sai hoito 2 lak anik ói zaito, Allah kun hoito mottor, namatuwa. Zeçé ar gun héçe héçe banai faitto náki no faitto? Ó zogotor musolman, engori ek bafor ek mattún duniyar zogotor manúic beggún bair gorí aró Allar zate pake e hotár sobok der, duniyar maze zibon zabon goríbar somot de ek bafor ek mar fuain dul dul gorí gorí, ettefak sói solis. Subhanallah. Zibon goríbar somot de kiyal goríbi, añára ze beggún ek boro fuain no né. Hétolla ettefakor sói soli faribá né, incállah? Iín aziyar mojlis ibá ettefakor muzahara ya. Hotá buzí faijjó né hozane? Elaiyó. Baf Adom adde ma Hawattú, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E duni zonottú Allah taala beca beci morotfuain banaiye en hoó. Ar maiyafuain banaiye bóle. Beca beci morotfuain fúlaiye ar beca, ar maiyafuain banaiye en hoó. Maiyafuain becir hotá yó no hoó Kuran Córifot, maiyafuain homor hotá yó no hoó Allaye. Cúdu maiyafuain en hoiye. Elaiyó. Asóle maiyafuain beci né hom? Hoó na? Ehónor maze goniliya, maiyafuain beci óibo né morotfuain beci óibo? Kiyamotor agottún sóiyi Buhári Córifor rewayetor maze aiccé, uggwá furucfuar fisé 50 cót dóre maiyafua foribo hoódde, subhánallah. Hoó, hoó, 50 cót. Tó maiyafuain duniyar maze beci né hom? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Meraj Córifottú aiyóre hoódde, يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. E maiyafuaindor jomaat, Allar rastar maze mal sodka goró, sira gorí maiyafuaindor waz goijjé diya. Mal sodka goró, añí Meraj Córif gelam de re, Allar fokkottú jahannamor maze, jonnotor maze berai dahái de re, jahannamor maze morotfuaindor maiyafuain beci dahá giyé, subhánallah. Te jahannamor maze ki beci? Tóile duniyar maze ehón ya maiyafuain beci, kiyamotor somot aró beci óibo, jahannamor maze maiyafuain beci, abar jonnotot gile uggwá furucfuare jonnotor maze hoó bou dibo? No mate. 72 gwá bou dibo. Tóile maiyafuain beci óibo né morotfuain beci óibo? No mato ká? Jonnotot sailé maiyafuain beci, jahannamot sailé maiyafuain beci. Abar ere taaruz asé, oçé beci óile eçé hom ówa no foribo? No mate. Te eçé beci óile oçé hom ówa foribo, in keén mamela? Háir, in tin teror ho, ene asóle maiyafuain beci náki hom? Tó maiyafuain zodi beci óile morotfuain hom ówa no foribo? No mate. Maiyafuain zodi beci ódde óile morotfuain hom ówa no foribo né? Ya Kuran Córifot hoódde, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E baf Adom edde ma Háwa alaihimussalam-ottún beca beci añí furucfuain ókkol banaiyí, niyalaiyí, ar maiyafuain bair goijjí. Bec né hom? Nizam maze ki Allah kessú no hoó. Mufassirine hozrot ókkole formadde, morotfuaindor maze sifot zikir goijjé Allaye kasiran buli hoiyaró, maiyafuaindor fore kasiratan no hoó, asóle hoó no foittó, وبث منهما رجالا ونساء كثيرة. Ene no hoó foittó fúnla. Añí morotfuain banaiyí, ar beci gorí maiyafuain banaiyí, asóle no né? Yián no hoó. Te no hoó ká? Hoóde no hoó de né? Maiyafuaindor sifotoré gufone rakíyore Allar zat pak ekkán talim deddo, zogotor maiyafuain ól, imandar morotfuain ól, maiyafuaindor sifotoré Allah Kuran Córif maze gufon goijjé de dekón né, maiyafuaindor zibon zabon goríba cúdu gufone gufone gorá foribo. Subhanallah. E forda, gufone gufone solibólla sifot foijjonto Kuran Córif maze Allar zat pake zikir no gore. Etolla maiyafuaindor zibon ó gufone gufone ówa foribo. Subhanallah. Ayat ibá. Ene ar uggwá ayator maze uwá hárikka somoi bari ói aiyéra. Híndilla duniyar maze maiyafuain hoóde zat ibá beci mulloman kimoti zat. Duniyar maze ze honó kimoti jinisore maincé gufone raké né náki forhac gorí deké fán gorí raké? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا سامان کیا۔ Allar zate pake mutire silonor feçor maze diyore hefazot goijje. Silon ibare abbar sagoror muror maze, doriyar muror silor tole uçe goillé yó. Héçe táile muti sristi óiye de, muti Allah bana de. E sorno, rufa, cisa, luwa, kañs, fitol, tama, zedún asé dahat ókkol, ín beggún Allah taala sristi gore de, bana de, foida gore de kiyór bútore? Meçir bútore. Hotá buzón né hozane? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا سامان کیا۔ Híndilla ful ókkolor maze Allah taala kúcbu raikké de. E or bú kúcbure Allah fulor maze raikké, fulore abbar keñça bútore diyore Allah hefazot goijje, dami de tolla. Abar héntun ایک ایک کو زرگر نے ریت کر نذرِ آتشداں کیا، ایک ایک کو پیسا کر رہ سنگدل عطاروں نے، ایک ایک کو زرگر نے ریت کر نذرِ آتشداں کیا۔ Fulore hocori mocori ator biyari kengen gori entu ros niyalai ator banaiye no? Ar uinor uwa mutire sorno rufare bainnaiye fura di tora di mattulle baijja te je inore zuwa borat gowana tona banai. Tóile mut hotá en hoito saádde Allar woliye, mulloman jinis gufone raká za. Góror maze sorno torno kinile, bandar maze beçar barat bazai ero de niki sorno siyol yián? No mato ba? No mato ká? Hoçé ero? Cúdu feçi dóre náki héçe kuththá boro? Héçe rufútare berai. Faille meçi bútore gañrai ere de. Sur goille nizare feçi nibói de, héçe cúnai no zagói fán. Óne náki no? Héngori gufone gufone raza, mullaman jinis de tolla. Ó musolmanor morot ebong maiyafua, maiyafuain hoó de zati báiyo dami jinis no niki hoó zai. E maiyafuaindor feçottún duniyar zogotor edúkkun manúic ódde, e manúic inottún boro boro manúic ól, Allar nobi foijjonto maiyafuaindor feçottú buni aiccé de no né? Namatuwa? Óine? Hozrote Isa alaihissalam ói mottor nobi no né? Namatuwa? Yahya alaihissalam cóñço táite nobi no né? Tóile e maiyafuaindor feçottú nobi boni aiyé de híndilla maiya no né hín? Zendilla ze honó decor maze tiya bana de micin asé de íba sorhare gufon raké né náki forhac goré? Gufone kiyá raké? Noóile dui lombor tiya bair óibo. E tiya banoiyar uddá sokót sok bañdí loi zagói de, ite hontú nizar hoçé nizar, ziyót zai iyót hoi fare de íba micin iyót. Hotá buzón né hozane? Aiyó maiyafuain zette baire niyolibo, ettór maze murubbi ókkole hoó de bóle, íbattú dui lombor insan bair óibo, nauzubillah. Dui lombor insan ki? Zoura fuain eri. Dui lombor insan hoó de ki? Zoura fuain. Hétolla añárar maiya ólore gufone raká foribo, dui lombor insan bair no fán. Hotá buzón né hozane? Sorhare zeén tiyar micin gufone raké, dui lombor tiyar no niyole fán, yá yó maiyafuaindóre gufone raká foribo, dui lombor insan no niyole fán. Allar woli formadde, حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن زن کو تو نے ظالم کس لیے عریاں کیا؟ Ó zogotor morotfuain maiyafuain ól, ze honó mullaman jinisore, dami jinisore rakíbar foddoti torika, zettí endilla gorí gufone gufone óile, tóile tor góror maze maiya asé de íba beci dami no né, híbare kiyólla tui góror baár kúli niyalai diyos hoó sai. Asóle hosúri maiyafuaindór no, hosúri morotfuaindór. Añárar eçe uggúa bosón asé uá, kúñçar bóle bóle ki fálda? Yó morotfuar antas buzí maiyafuaye bazarot za. Aijja giyé kessú no hoó, de, thík asé, hailló zai fariyum holla. Aijja de kessú no hoó, yá rasta kúille né? Namatuwa. Ar hodún endilla manúic asé, furúcfuaindólle dhénguwai goillé mati dite beçaiye saáita, kessú no hoó. Híndilla manúic ólor sombonde Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu rewayet asé, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة، مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Tin kisimor manúicolla jonnot háram, nicár adot óiye de manúic, toba no gorí mori giyé. Bafmar biyadob naforman, bafmar mafzon no sairé biyadobi rasta maze mori giyói. Ar uggúa doiyus hoilam de nizor maa boinaindóre, nizor attiyo sozonor bútore maiyafuain zin asé nizor matati, híinore oinno alga furúcfuaindólla somporko goríbolla hoi fari baade zodi ite lagai di roiyé de óile taré hoó de doiyus. Híndilla doiyus maincólla bóle jonnot háram, nauzubillah. Onora uggúa eén hoiba yá. Hoó de huzur, zibá doiyus hoór, íte tin silla háitte. Híte tin tosbí fore fottí din aijja binna. 600, 600 tosbí fore. Eçe hádis córif maze asé de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ze honó uggúa Allar bonda la ilaha illallah hoibó, íte hoçé zaibo? Te íte doiyus hoó de íte la ilaha illallah no hoó? Namatuwa. Íte fottí hoó. Te íte fottí hoó de óile íte jonnot no zaibo né? Híin añárar ebbe híin hoó, zeén mone hoilé eilla hoó, mone hoilé ulla hoó. Tuáñrar ebbe zana buli zeén mone hoó de niki? Hotá buzón né hozane? Thík asé. Jonnotot zaibo de thík asé ni? Añárar mouggúa accíl Halim Azam Moulana Abdul Mannan sáb rohmatullahi alaihi. Unsibara entekal óiye, Hansarfara koborstánot dofon goijjé, añára geilam zonazar maze. Íba hodún beci hotá hoitó, murubbi manúic. Ek góror maze bóle añdáiya fua uggúalla bou zur dile, maincé bou nidile bou honikka no fa. Ebbere tiañ foicá sónno rufal eri dure zaiyére dine dine zuri ekkuare bou loi aibálla bebosta goijjé. Zuri fúañti ekkuare loi aiyér. Te zettór mazé bou bóle kulot gorí garit tuillé gái, fuar bafe gan gaádde bóle bazi. Añdáiya fute hañdáiya maijjé. Fua de añdá bou cúndor dó. Futor bafe dhákodde zuradde, añçáiya nite buzíya zaibo. Añçái nibar cómot buzíba, añçái maijjé né keén maijjé buzíba. Ehe, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. La ilaha illallah foillé jonnotot zaibo, thík asé, ful sarat faraite buzíya zaibo. Kát gorí óre foillé keén goríbi? Toi jonnotot zaibo hoódde, zaibo, thík asé. Eçé ogoniyot bosór jahannamor cásti háiba de, Allar nobi cúfaric gorí fore fore fisóttu bout din, hoto din hone hoibo, Allattú zedin mone hoó todin baade دخل الجنة, jonnot zaibo, thík asé. Tóile jonnotot zabi mani, jonnot háram mani, bála manúic ól doiyus no din zaibo diya tui zani faribi. Oinno jonnoti manúic jonnot zaibo de ottór mazé toré no dibo, yá tolla háram. Tottú fisóttu fisóttu fabi de. Hotá buijjó né hozane? Otóba iín kolima foijjé de manúic jonnot zaibo hoiyé de iín. Dóro bátor ottór mazé imanor kolima foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Híin foijjé, zuruttú dite nomás foros, ek ottó foros no óiyo. Entekal óigiyoi. Guná hátá óiye né? Namatowa. دخل الجنة, gorgora zaibo de jonnotot. Hotá buijjó né hozane? Fozoror fore iman ainné beluri baade, zuhuror foros no, nomás foros no óite entekal óigiyoi. دخل الجنة, otometik jonnotot. Hítara sombonde hoiyé de, ítara óile, ettór mazé ó hoilam din dilla, kolima foijjé bála amol zodi táile thík asé zaibo, zodi amol betal óiye dile age betal amolor cásti háiyore baade, forottún forottún fore fore bout cómoi fore zaiyore, lasottún Allar zate pake jonnot dan goribo. Toi jonnot háram mani oinno bála manúic zaibo diya ítalla háram. Subhanallah. Allar woli óle formaiye de, كلام الملوك ملوك الكلام، عبادة السعادة سعادة العبادة. Badecá ólor hotá, hotá ólor badecá. To badecá ólor hotá, hotá ólor badecá óile badcáre banai dibo óile keén óibo? Ziba badecá banai de, badcá ólor badcá, íbar hotá óile ká? Íbar hotáre keéngorí fúna foribó? To boro zonor hotáre Allah taalaye kúb beci adobor sóhit fúnibolla toufik dan gorouk. To incállah adobor sóhit boi fariyum de né, fúni fariyum de né? Eçé publicity goríbar, elan goríbar somoi diya añáráre zedún hotá hoi féler, Allahu Akbar. Añára héttor alem noó. Eçé zedún usur ókkol aiccé, eçé bicí boro boro alem ókkol aiccé, añárar ustad ókkol aiccé. Miyajanpur modorasar moidde bout bosór foráiye de Maulana Nurul Islam sáb, damot borkatuhumul aliya. E burumot boiçá asé. Tóile aró bicí endilla uzuror fuañijja, uzuror sáttoro. Kissú kissú sáttoro uzurottún aró habili zagói de asé. رب مبلغ أوعى من سامع, huzur alaihissalam formadde. رب مبلغ. Beca beci zar hañsé cágirit ore hoódde sáhaba keramore. Tuáñra zere فليبلغ الشاهد الغائب. Tuáñra házir asó de tará gaibore foóñsai diyo. To gaib ókkol tuáñra sáttoro óibo diri, zare foóñsaiba. رب مبلغ أوعى من سامع. Bout sáttoro tuáñra fúnot de tará tuáñra habili óibo. Hétolla ustad tuáñra sáttoro habili de beci asé. Tétolla eçé beca beci kabel kabel manúic ól asé. Te aññí hítara cékkar maze uçíyore hotá hon mani ekká muhábbot gorí hotá ki beggúne hoibó né? Beggúnottu ezzonoré hoór de deri. Te hísafe ulamaye keram ól, macállah, alhamdulillah, beci aiccé. Te ulamaye keram ólottún hono waz fúnanor ítarattú ekkána gorí foijjé de, essá Kuran Córifor ayat duwá, hádis Córif tinnúa holla hoó foijjé de, hé duror maze tará agagura buzí faijjé de, uzure guñça iínor maze ki hoibó de beggún buzí félaiye. Tarfore yó tará boiyóre fúnonor ekkán uddecco asé. Aiccé de yíanot ekkán uddecco asé, ki hoó faron né? Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame nouwa bou ek kucáñte rakkíl de eçé, Huzur sallallahu alaihi wasallamottún háin falon nan wajib no accíl Allar fokkóttu. Fúañ fúañ ebore rait, ebore rait, yián nobi alaihissalamilla wajib no accíl. Zeilla mone hoilla táibolla Allar maze ektiyar dir, kintu ektiyar yiánore kobul no gorí, óde óde háin hísafe amol gorí. Háin yián falonnan Allar nobir uore wajib no óileyo kalla háin mani giyé, kiyamot foijjonto aibó de duwá tin nongla bolare sobok dibolla. Hotá buzí faijjó né no zane? Nobi alaihissalamottu háin wajib no tónor foreyó, óde óde háin mozin amol goijjé wa. E háiye ulamaye keram ókkolottún waz cúnonor proyozon no ónor bawujudiyo boiyóre waz cúner wa. E hotár sobok faibolla, elóm sára manúic ókkolore sobok dibolla. Hítara zani baade yó zettót maze boiyóre waz cúner, tar no zane dinottú keéngorí fúna foribó? No mate. Beci gorí fúna foribó né? Te tolla ítarattú no zaileyó honó hotá nai, zaileyó honó hotá nai. Fúna foredde hon tarattú? No zane de ítarattú. Allar zaate pake biyaggúnore adobor sóhit boi aró azmotor sóhit tunibálla toufik dan gorók. Elóm, iín beggún elómottú aiccé diya, boitók toitók iíne. Uggúa boro akolmon maincé, Hozorot Jalaluddin Rumi rohmotulláhi alaihi formadde, ekkán hotá bair goijjé. Hoóde Hindustánor maidde e dóronor uggúa gas asé, ze gasór gula háile manúic no moribó. Hotá buzí faijjó né? Héen hoiyé, hotáttu hotá fúinte fúinte hotá ián baccár hanot giyé. Badecáye hoódde, "Allah, gula háile no more de gas uggúa asé bóli hoór. Ibáttu zodi aññí uggúa hái fari, tóile aññí ekkuare kiyamot foijjonto baccá tái farim." Keén hoó? Eén hoói aró beton dáijjo goríyoré foittí din gas ibá tuwai faileyó beton solibó, tuwai no faileyó beton solibó. Dine toré edún edún beton diyum. Guñça ek salolla manúic uggúa thík gorí, zodi gula gas ibá tuwai faiyós de óile ibálla alida bafe tolla furuskari asé. No faileyó beton ódode torgún mainno zaibó. Manúic uggúa thík gorí ek kuttuloti honó thon ban no zafan, honó geram ban no zafan, héen gorí sek gorí gorí sek gorí gorí gas ibá tuwaibálla manúic uggúa bair gorí di. Ibá tuwaité, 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 honíkkar mazé zaiyóre zeçé zaibó zouk hoilé, maincé híbar loiyóre ki matá hóraf óiye né honó? Gasór gula háile ammáttu manúic no more hoddé, iín ki hotá, iín añára hoi no fari. Iín tuáñra hone hoiyé? Héen teén hoói aró híbar loi uzan de asé, maincé aró héen teén goré goré. Bosór céc óibar hañsái gái. Gúriyóre zentú giyéntu gúri abar nizor elakar maidé foóñsibar age age, ebbe lasottú ekkán thoóñr maidé bóle maincé hoódde, tuñí guñça Hindustan beggúa tuwaiyó bóli hoór, iíñot uggúa boro alem asé. E híbaye siníbo gas íba. Híbar lekkána gorí ottóre félaiyá, gassúa forisó faiba fánla tuñí. بود شیخ عالم کتب کریم، اندر آن منزل که عایس شد ندیم. E tuinna manúic íba, ze zagar maidé aiyóre acá furai diyé, acá félai diyé, ar no faiyúm de eriya. Héen hoiyóre mayus ói giyé goi, hé elakar maidé uggúa boro hé zobanar kutub, boro aleme din kutub. Héinla uggúa boro alem accíl bóle maincé zone hoiyé. رفت پیش شیخ با چشم پر آب، اشک می‌بارید مانند سحاب. Sokór faní furailé aró húzuror muúntu zaiyóre ur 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 sokór faní félai félai hañda cúru diyé, aijjó kessú no hoó. رفت پیش شیخ با چشم پر آب، اشک می‌بارید مانند سحاب. Asmanor miyúlaye zendilla faní féle zodde, íbar sokóttu zor fore faní fora cúru diyé hañdedde. Hañdi hañdi baade hoódde, گفت شیخ وقت رحم در افتاد، ناامیدم وقت لطفی ساعت است. Hoódde húzur, Añí bicí duróttu, bicí gúri gariyóre, ebbere naummaid óiyore onor dorbarot aiccí diya. Bicí duk faiyí endilla endilla. Toi huzure hoódde ki hañdor kiyólla, tui aijjó honó hotá no hoós añáre, añí mottor hañdá cúru diyós. Ki hobi de hoós na age, añí faille tottú hañdá foron né. Tor zorurot fura gorí no farim né, incállah toufik dile. Toi íbaye hoódde, گفتا شاهنشه کردم اختیار، از برای جستن یک شاخسار. Ín Hozorot Jalaluddin Rumi rahmatullah nokol gorédde. Hoódde añáre uggúa badcáye lebar thík goijjé dé. Ei Hindustanor maze uggúa gas tuaibálla. Guñça Hindustan beggúa tuaite aiccí diya. سالها جستم ندیدم زو نشان، جز که طنز و تسخر سرخوشان. Hoódde ziyót zaiyum maze fusár goillé, beizzoti baade, thatthai baade, fagol baade, honó dóronor añí rasta no fai. Ar honó zagar maze gas íbar honó alamot no deilam. Hoódde ki gas? که درخت هست نادر در جهان، میوهٔ او مایهٔ آب حیات. Hoódde eén uggúa gas tuaibálla di feçáiye dé. Ze gasór gula háile manúic íba bóle duniyaittú no moribó. Subhánallah. Ze gasór gula háile duniyaittú manúic no more. Hé, zettór mazé hoiyé usúre buijjí hotá. Akolmon manúic íbaye aró zore juhár loi tosbih diyé dé, asól ín no buzíbo háli. Tóile akolmon manúic íbaye hoiyé dé hotá ín usúre buijjí wa. Usúre hoódde, شیخ خندید و بگفتش ای سلیم، این درخت علم باشد ای علیم. تو به صورت رفته‌ای گم گشته‌ای، زان نمی‌یابی که معنی هشته‌ای. Hoódde tui gas tuwódde, omoroni gasór gula hoódde íba. Ze hoiyé te elómor gas ki diba, alemor hotá hoiyé de. Alemoré gas loi tosbih diyé de, elómoré gula loi tosbih diyé de. Alemor ól elóm ze faiyé, cíki faijjé. Omoroni gas óilde alem ól. Gula óiye de, íba elóm. Elóm yían kaim bilgari jinis. Yían ekkán buzíballa gula loi di dahái diriya. Tóile e alemor elóm ze Allar bonda cíki faribó, elóm zani faribó, Allar bonda íba duniyaittún no moribó, subhánallah. E híndilla alem ólor elómor ekkán mahfil goijjé dé, ze elómottún zodi onorá ze mahfilottún uggúa duwá gula zodi hái faro, diyan ekkán elóm cíkiyóre zodi elóm yían mozin amol goríyóre zibon morai faro, incállah mori ar mora no foribó. Mora no foribó mane moilleyó moijjé fán no óibo, zibot asé fán óibo, subhánallah. Hotá buzái faijjé né hozane? Boro boro alem ól ziín duniyaittú furai giyé goi. Ziyata asé ítarattún bicí sine maincé ítararé yá. Sine né? Kiyá ítararé ká bicí sine? Ítara gilé yó no za fán. Asé fán. Hóde tuñí tuaiyó de suror loi duwa di goijjó de. Híinor maze moksódor maze kamiyab ói no faribá. Hétolla e elómottú murad Kurane Pakor elóm, Hadise Pakor elóm, iín ulamaye keramottu taade elóm, iín zettót maze cíki faribá, tuñí duniyaittú moilleyó no moro fán tuáñr nammán baki táibo, subhánallah. Hotá buzái faijjí né? Añárar Monnomar bor muháddis sáb rahmatullah alaihi. Sinó né onorá? Bout bosóror giyé de yá, óde óde namor zinda asé né? Namato ká? Táibo, kiyamot bór táibo, lesa, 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 sattór ókkol táibo. Híndilla ekkán aziya omoroni gasór gula háibar ekkán bebosta goijjé de, e Rabaillar cíkkato, Arobi cíkkato tobkar manúic ókkole, eçe sattór óite, alem óite beggún zorito asé. Te hísafe yián beca beci de asé duniyair maze morhaba de de hotá, ettór ekkán ham gorí faron ettefak óiyore. Asóle ettefak óite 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 ham ó diyé diya. Te Allar zaate pake beggúnore neemotor cúkuriya adai goríbolla toufik dan gorouk. Hotá buzái faijjí né? Tóile añárattún E Kuran Córifor elóm, hádise pakor elóm in cíkibolla ontoror maidde Kuran hádisor muhábbot laibo, bálabaca laibo. Laibo né? Nomatuwa. Kuran hádisor elóm keén dorhari? Só, yá baiththá uggúa udahoron só. Dhoóñr maincór fua uggúa bóle dhigiri loibolla London fathaiye, Bortaniya. Híte dhigiri loiyé eçé hoóggua. Laásottún baforé uttor cútani gorí bicí noromor hóbor diyóre górot aiyé. Aiyóre baforé lottaiyé háiyate, entekalor fore jonaza forai dofon goráiye. Dofon goráiyore, dofon goráibar agottú imam sábore hoódde, añár bafor ekká jonazagán cúndor gorí foráiye toráiye, enten hoiyé. Maállar imam sábor átai jonaza foráiye. Asóloto imam sábor, maállar imam sábor hók jonaza forón. Yá imam sábore hom foittóu de, untú huntú allota thiañra foráiye de, untú honóggua egan eggúa ibáre foráte forá. Asóle íbar hók noó. Íbaye foillé maállar imamottú ezazot loi forá foribóu. Hotá buzái faijjí né hozane? Dofon tofon goráiyore aiyóre bóle gañçar duare gas uggúa asé, am gas né ki gas, sábar mazé boi guzora cúru, dhigiri ola. Híte zettí bicí gorí boro awaz di diyóre hañder. Hítar attíyo sózonor bútore sasa asé, zeça asé, hála asé, bondú bandi asé, bái beradar asé, beggún aiyóre taré sántana der. Hé ki engorí hañda foribó né baf moillé? Sasaye hoódde, tor dada moijjé dé, añárar baf, añára eilla hañdi né? Maye hoór, tor nana moijjé dé, aññí no hañdi, tui engorí ki hañdóra? Eén ken tui eén, ite kissú no fúne, cúda hañder háli. Hañte, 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 hañda óiyore aró azzu furaiyore. Ó ziíne taré maná goittó accíl, no hañte, no hañdis fut, no hañdis bái, enten hoitó accíl, hín beggúnor abbar dola gorí uggúa onusthan goijjé, mojlis goijjé. Hoódde aññí hañdilam diya, tuáñra añáre no hañte maná goittó accíla de, aññí kiyólla hañdi ói zagan tuáñra hoi faro né? Hoódde añára hoi fari, kiyólla? Hoódde tor baf mori giyé, fettu edde hañdor deri. Hoódde eppúra fennu fura añáttu bafolla. Bafor ore ohoman uiththé de guccá gorí hañdir de aññí. Ó mari. Tor baf uçá tolla lokkó lokkó thiañ hóssa goijjé, London di feçaiyé. Hé bafolla ken uçá ohoman gorí gorí guccá gorí hañdor, ín ken hotá? Óde ek lombor ohomanor ji saman yían eri. Añára London di feçai diyam. Héçe dino feçaiyóre ze añáre tin kelas aní nurani fonná foraito ya. Aziya mora bafore muún tuloiyóre, zonaza no foriyóre, foijjí fan gorá no foitto. Eçé aññí zonaza bafor cúddor bafor zonaza ehón foré fan goillám diya, héçe añáttu kissú no óiye. Ek lombor Allahu Akbar hoi ki fora fori nai hoi no fari. Allahu Akbar dhoóñr gorí hoódde, eçé bare Allahu Akbar gua hoi zani de zoruri. Dui lombor Allahu Akbar hoiye maincé forer no forer hoi no, aññí kissú no zani. Tin lomborottu kissú no zani, sair lomborottu kissú no zani. Te etebare aziya zodi añár bafe London di no feçaiyóre dui tin jomaat aní Arbi fonná foraito, ó omoroni gasór gula hábaito, ettór maze mora bafore muún tuloiyóre bára no foitto, sóiyi gorí zonaza fori faittám. Subhanallah. Beggúnor baf moribó de no né? Otóba moijjé de no né? Beggúnottú bafor zonaza fora no foré, maar zonaza fora no foribó. Toi zonaza fora foribó de, eçé keén keén fora foré de, ín cíka foribó né? Londonor digiriye cíkaibo né? No mate? Hone cíkaibo de? E omoroni gasór gula hoódde ín eri. Hétolla ín kúb beci kodor goríbolla añára beggúnore toufik dan gorouk. Allahu Rabbul Alamine Kuran Córifot formaiye, Imamul Ambiya jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádis córif, añáre bicóy diyé de, bicóy hísabe ikká zai. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur bornona. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhu uggwá jolil kodor sahabi, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze maye loi zaiyóre cóñço hále gosái dil goi de Allar nobir hédmot goríbolla. Añár fua ibá rakó ya tuñí, tuáñr hédmot goríbolla añí hoi. Te Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu ek thane 10 bosór nobi aláihis salamor hédmot goijjé, subhanallah. Ho bosór? 10 bosór hédmotor maze honódin goijjá hamor sombonde lima sanata, enka goijjós en no hoó. No goré de hamor sombonde yián no gorós kiyá, en no hoó. Ziyán gorá foré yián yián goijjé, no gorá foré de yián yián no goré, ek hotá. Dui lombor maze gorá foré de yiánore ze bafe gorá foré, hé bafe goijjé. Eçé ar hoibar nai. Beci muhabbotor sóhit, azmot loiyóre, muhabbot loiyóre, dhorai dhorai héen gorí ham goille búl no, golti no. Obehela gorí goillé uwá, ene tessá messá ói zagói. Hétolla Hozorot Anas 10 bosóror moiddé honó ekkán eéngalla goijjé, en nohó fán gorí ham gorí félailé, ekka ekka muhábbot loi goijjé né, bicí muhábbot loi goijjé? Hoó na. Añárar góror moiddé bou zamai de guñça ek sátta né, cúdu matro ek sátta thératheri nohó fán gorí tái fare né. Héi, héen uçí zagói zano né. Hénka, ónka, hénka. Buzan ói zagói no? Namatuwa. Arek koul mozin hoóde Hozorot Anosor gun honó en bicí de no, Allar nobir gun bicí accíl de. Imamul Ambiya jonabe Muhammode Mustafa sallallahu alaihi wasallam endilla hólik accíl de, Allar zate pake foijjonto Kuran Corifor moiddé Allar nobir tarif goijjé de, "إنك لعلى خلق عظيم." Hozorot Anosottú hátgana bec kom óileyo, bul golti óileyo, Nobi alaihissalame no fán gorí, no deká fán gorí, sóijjo gorí no hoiyé boitam. Hé etebare Hozorot Anosottú óileyo Allar nobi sóijjo goittó de bóle, bordac goittó de. Zemon ekkán bulor hotá kitabor mazé lekí der, Hozorot Anos rodiyallahu taala anhure huzur alaihissalam hoóde, "Añár rumottú zubba ekkán goi." Hozorot Anos zubballa niyóille de giyé de eçé, fotór maidé fuainde kéla hár de eçé, zubbar hotá hoórai félaiye, kéla hár fuañti fuaindor maidé kéla hár lagi giyé. Huzur alaihissalam hoóde, "Ite etón kén óiye?" Nobi alaihissalam nize baze zaiyére góttu zubba loi aite Hozorot Anosor sóge sóge dhékkai. Hozorot Anos rodiyallahu taala formadde, Allar nobi añár sóge sóge dhékkaiyére kena gorí muski háñccíl de. E háñca yián ekkuan añáre 10 bosórolla cácon ói giyé goi, 10 bosórolla adob diyé óiye, yar bade ar kessú hoó no foré. Tóile zubballa di feçáiye, eçé zubballa no ze kélaiyé, betal óiye né? Namatuwa. Kintu Nobi alaihissalam toré zubballa di feçáiyi, kélai kélai ki ar óiyos? En no hoó. Kena gorí muskari háñcce de. Hotá buzí faijjí né hozane? Ei Hozorote Anos rodiyallahu taala anhu hádis córif rewayat gorédde, جاء ثلاثة رهط إلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Ekbar sáhabaye keramor uggwá jomaat, tinor uore, 10or nise nise, tará uggwá edún manúic jomaat bandiyaró Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindor rume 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 zar di. Kettú giyé de? يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ebadotor kaifiyot, ebadotor halot, obosta fusar goríbolla. Imamul Ambiya jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zette ecaror nomaz dó foraiyére ze honó rumot dhuki zagói, abar fozoror nomaz foraito aiyé foijjonto somo mazkanor yiánor maze Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keéngorí ebadot goittó, nomaz fori fori táito de né raittiya, náki Kuran Córif telawot goittó de né, náki oinno zikir askar foittó de né, náki gúm zaito de né, ki goittó de? Sáhebul bait, ítara góror maiyafuainde hoi faribó hísafe, Allar nobir jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindottú fusar goittó giyé sáhaba keramor jomaat bandi. يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا بها. Zette bouwaindottor fottú hoó giyé, Nobi alaihissalam eilla eilla gorí ebadot goittó ya. Beci issá Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame e soniyot 12 rakat tahajjudor nomaz. Hín tin hoiyéra, ítara hoódde, "Allah, e duañcó ebadot. Allar nobi raittiya hé duañcó ebadot goittó de niki?" Somoi to raittiya, raittiya húlotti ammader tháñ fúli zaito de engorí goittó. Rewayat to bout dhoilla asé. Ó Allah, ítara hoódde, فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها. Ítarare ebadotor hálot boyan goijjér ar bouwaindor fokkóttu hoó giyér ar ítara ebadot, Nobi alaihissalamor ebadot hom óiye mone goijjé. Ó Allah, Allar nobiye kén en olfo aitta ebadot goillé ya? Hén uggwá tarár dile dile aiccé. Abar hoódde, asóle Allar nobir ebadot hom óileyo, gonar etebare hom óileyo, kintu hín ebadotor moto ebadot. Eçé hoódde etor murir bosta uggwá tuli dile fallar mazé, oçé hoódde etor ekkán cíl dile ya, bosta tuli félai dilo na, cíl iyane. Ettór bosta añza mari lon no fade bosta. 300 cílor uzonor moidde tái di fare né? Yó Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dui rakát ebadot zodi hono faldat tuli dile, ere ummotor gún beggúnar faldat dile fuan no óibo. Subhanallah. Hén ebadot saite hom ladde. Ín beci murhai goijjé de ebadot. Ín eklas ebe haittaiya got goijjé ere. Abar ki hoór ítara? وقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Hóde hoçé Abdul, hoçé Halkin, añárattú hoi laf ki asé? Íba Allar nobi no né? Híbar agor guná, foror guná, awalan to Allar nobittú guná nái. Lou fore zan táile yó Allaye maf gorí diye hoiyé de no né? Te íbattú ebadot beci goittó lage, hom goittó lage, ebe no goillé kiyá íbattú? Hotá buzón né hozane? Héen hoiyé hoi, héçe bútottu hóde ín Allar nobir gín ikká añára sai no faijjum. Añára zuanottú gorá foredde. Héen hoiyé hoiyóre. فقال أحدهم أما أنا فأصلي الليل. Hoiyé bútottu ezzone hóde añí bosóttiya zibon bór raitta nomás fori fori táikkum, ولا أرقد. Honódin gúm no zaiyum e ratiya. Honó ratiya gúm no zaiyum. Sára rait ebadot gorát tákiyum de. Sára rait ebadot gorón bála ham né hóraf ham? Namato ká? Bála ham. Ar ezzone hoódde, وقال الآخر, ar ezzone hoódde, وأما أنا فأصلي فأصوم الدهر أبدا ولا أفطر. Hoódde añí zibon bór ruza dóra, ruza dóri dóri tákiyum, honódin ruza sára uggúa din no haçaiyum añí. Nofoliya ruza. وقال الآخر, ar ezzone hoódde, وأما أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Ar ezzone hoódde, añí maiyafuaindóttu duré táiyum, alida tákiyum, zibonor maze biya no goijjum. Hálake biya gorón nan Allar hukum, Kuran Córifot. Biya goríbolla Allaye hukum goijjé Kuranor maze, nobir torika onuzayi biya gora foribó. Biya gorón nan Allar hukum, nobir torika. Hotá buzón né hozane? Toi tin zone tin dhoilla no hoiyé, ezzone ekkán ekkán hoiyé diri. Rewayat dui dhoilla asé. Ekkol mozin Hozorot Usman ibne Mozunor góror maze boiyóre ín foramorco goijjé. Ar ekkol mozin tará oinno zagar maze eçe hoçé hoiyé. Ín hontú hontú Nobi alaihissalame fúinne. Nobi alaihissalame Hozorot Usman ibne Mozun rodiyallahu ta'ala anhur barit zaiyóre hoódde, yá ítara nái eçe. Bout fusár goré, tuáñr góror maze boi boiyóre inla inla folana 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 ene hoiyé bóle yá. Bou hoódde, Allah, ehón dukkót bazilam. Ehón ói hoitó muckil, no hoitó muckil. Misá hotá hoón jaiz asé né? Toi misá hotá yó hoi no farir. Ar ek hotá hoilé añár zamaiye fúinne toré honín hoitó hoiyé hoilé yá mosiyot zaibi. Zamai guccá buli dhor óiye. Hétolla hér fér gorí uggúa juab diyé. Zendilla Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu ta'ala anhu Huzur sallallahu alaihi wasallamor fuare Modina Córif hijrot goríbar somot de biman uggúa lottái tuar dua boccíl loi bela Abu Jahil 100 uth dibo goi. Huzur alaihi salamor holla nizai faille ba ziyata nizai faille. Hóde ibá óibo de falla. Abu Bakar Siddiqor hóde ibá honna, tuáñr muntu boiccí diba. Ehón Hozorot Abu Bakar Siddiqore dóri dui haçot tuijjé. Ibá Muhammodor en hoilé haçi félaibo. Ibá añí no sini en hoilé ni misá hotá óibo. Te keén goríbo? Hóde هو رجل يهديني السبيل. Hóde ibá uggúa manúic añáre rasta dahái de, rasta dahái de. En gorí uitu buijjé de Modinar rasta dahái de, añáre de rasta dahái diyé de. Hozorot Siddik Akbore mone mone hoódde, añáre jonnotot zade rasta dahái diyé de. Misá hotá hoiyé né? Kena gorí hér fér goijjé de. Yó bouwe hoódde bóle, "Ya Rosulullah, oní hottú fúinno? Hono Usman ibne Mozunottú fúinno né? Íbattú fúinno de óile hotá beci sóitto óibo, zibonot misá hotá no hoó manúic íba." Héen teén hoiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallam aigiyói. Baade taráre lot faiyé. Huzure hoódde, "أنتم الذين قلتم كذا وكذا." Tuáñra né omukor górot boiyóre endilla foramorco goijjó de, raittiya nomás foriyum, eén goijjó, ziín hoiyíre agottiya. قالوا نعم يا رسول الله. Ya Rosul, ói, añára endilla hoiyí. Tó hoilé, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Hóbordar, húciyar. Allar kosom gorí hoóidde, tuáñra zedún asó, ya sáhabaye keram ól, tuáñra beggúnor bútore Allar zate pakore beci dhorai de íba nobi Muhammod, añáttu aró dhoróiya honó Allar bonda nái. Añáttu aró Allare beci dhorai de honó Allar bonda nái. Wa atqakum lahu, Allar zate pakor hukum mozin guná hátattú yó beci basi táki de íba aññí ri. Gunáttu yó bec basoiya, Allar zate pakore yó beci dhoróiya íba aññí nobi Muhammod. Añáttun aró gunáttun basé de manúic keu nái. Añáttun aró Allar zate pakore dhora oinno yó honikka nái. Tarfore yó, walakinni usalli wa arqudu. Aññí raitor maze gúmo zai, nomaz fori. Raitte aññí nomaz fori fori no tái. Asumu wa uftiru. Some some nofoliya ruza dóri, some some no dóri eftar gorí tái. Ruza no dóri tái. Eftar mane aijja nessari, ehón sai, buziba saiyó. Eftar mane beci utturi ruza no dóron, eftar goron hoó de ri. Idil Fitir hoó de no íba. Ruzar idore tuáñra ki di? Idil Fitir hoó de no? Fitir mane yián to iftar goron de niki? Toi aññí nofoliya ruza dóri, abar some some no dóri. Wa atazawwajun nisaa, maiyafuaindóre neká gorí, biya gorí. Tóile maiyafuaindóre neká goron hás gorí yián. Héndilla raitiya kessú nomaz foron, abar gúmo zon. Some some nofoliya ruza dóri, beggúnor sombonde eriya. To huzur sallallahu alaihi wasallam lastotte ki hoiye? Faman ragiba an sunnati falaisa minni. Ze honó uggwá Allar bonda aññí nobir torikare bad diyóre mone hoó de engori ebadot goribo, híte aññí nobi Muhammador kamel ummot no bonibo, nauzubillah. Ummot bonileyó forifurno ummot no bonibo, kamel ummot no óibo. Hotá buzí faijjó né, hozane? Allar zate pake diyan hotá hoilam, onorare tinnán hotá hoilam. Ekkán Kuran hádisor elomor hotá hoilam, omoroni gasór gula hoilam, thar asé né? Arekkán óilde nekár hotá hoilam, nekár maze zoutukor hotá hoilam. Baade arekkán hotá, e fordar hotá hoilam. Allar zate pake hoiya funoiya beggúnore amol goribar toufik dan gorok. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.